Salut à tous et bienvenue sur WIG Student dans ce nouveau tuto Photoshop CS5 basique sur comment faire pour appliquer un petit make-up, un petit coup de maquillage sur une image tranquille quoi. Donc ça c'est le rendu final, l'image du départ. On peut voir qu'on n'a rien à envier à ce modèle, c'est un modèle assez sympa si vous la regardez. Donc j'ai juste ajouté un petit coup de velours et faire un petit coup de rouge à lèvres, un second rouge à lèvres sur les lèvres tranquillement. Voilà, bon on a coloré un peu les yeux et voilà. Donc on va apprendre à faire cet effet. Donc déjà je supprime ça, j'ai ma composition ici, mon calque d'origine, toujours faire une copie du calque en faisant un cliquer glisser ici ou un CTRL J. Maintenant je vais sélectionner le mode masque ici, raccourci Q. Donc voilà, je vais pouvoir faire une sélection. Maintenant je vais aller sur la broche, raccourci B, prendre une broche de taille adaptée. D'abord je travaille un peu sur les lèvres, comme ceci. Donc on augmente l'opacité, on prend une taille adaptée, 9, ça me convient parfaitement. Maintenant je vais badigeonner les lèvres en faisant bien attention à ne pas toucher le rebord des lèvres là où c'est légèrement foncé, plus foncé, entrouvert. On va travailler ça vite fait. On aurait très bien pu prendre l'outil de sélection rapide de raccourci W, mais c'est beaucoup moins précis que cette méthode. Donc on va continuer à utiliser cette méthode tranquillement. Donc voilà, on a fini de badigeonner ses lèvres pour faire notre sélection. Maintenant on va recliquer sur le masque, le mode masque ici. On obtient une sélection comme ceci. Donc maintenant on va aller dans sélection ici, inverser la sélection pour pouvoir juste avoir les lèvres. Ensuite on fait un CTRL J, on sélectionne le calque, on CTRL J. Voilà, donc le CTRL J va nous permettre de juste avoir la sélection des lèvres, comme, voilà, comme ici. Maintenant ce que je vais faire, je vais lui appliquer une saturation ici. Je me positionne sur le calque, là, je vais l'appeler lips, lèvres, comme ceci. Je vais aller dans saturation, ici, coloré. Ce que je vais faire, d'abord, je vais me positionner sur ce calque, appuyer sur Alt, voilà, comme ceci, pour n'appliquer la saturation qu'aux lèvres. Et maintenant, je vais jouer sur les couleurs, choisir une couleur, augmenter légèrement la saturation et changer la couleur au choix. Donc là on va mettre une couleur un peu fashion. Bon, cette fois-ci on est resté un peu fidèle à notre modèle. Elle a les yeux vert clair. Donc j'ai pris un bleu un peu entre le vert et le bleu cyan. Donc après là ce que je vais faire carrément, je vais augmenter le contraste de l'image. Pour ce faire je vais dans image, ajustement, contraste ici. Donc augmenter légèrement le contraste pour qu'il y ait un peu plus de luminosité et tout, réduire, augmenter le contraste, la luminosité un peu, réduire un peu, voilà, pas trop quand même, voilà, ok, donc c'est cool. Comme ça maintenant on va faire la même chose pour les yeux, changer légèrement la couleur des yeux et garder à peu près les mêmes paramètres que pour les lèvres. Donc je me positionne ici, voilà, et je vais prendre la broche comme tout à l'heure, zoomer, oh, on va s'occuper des yeux. Coloré, on fait bien attention, on adapte la broche, la taille des yeux. On va pas prendre la pupille ici, la rétine pardon, tranquillement. Donc là on a fait vraiment gaffe à pas toucher à la rétine et tout. Donc voilà, tranquillement. Ça fait un regard assez un peu effrayant. Donc voilà, on a fait notre sélection. On va sur sélection, inverser, et on fait CTRL J, voilà, pour dupliquer. On masque, là on ajuste les yeux. Alors ici, voilà, là il y a les lèvres ici, là je vais l'appeler eyes, les yeux. Donc je vais carrément copier, si je copie le calque et je l'applique aux yeux, pardon j'ai fait. Donc voilà, ce que je vais faire c'est un CTRL J ici, et ensuite je fais glisser au-dessus des yeux, là, hop, j'appuie sur Alt et voilà je clique et voilà. Là j'ai appliqué un peu, c'est assez cool, tranquille. Maintenant je vais me positionner au-dessus de tous les calques, non au-dessus de mon calque modèle, sur mon calque modèle, pour pouvoir ajouter un ajustement noir et blanc ou courbe, un ajustement de courbe, voilà. Pour ajuster un peu tout ça, les couleurs, la luminosité et tout, ouais. Donc voilà, on applique les changements, mais on fait très léger, on diminue aussi l'opacité, on joue avec l'opacité des calques et tout.
Donc ici par exemple pour les lèvres, je vais changer le mode de fusion du calque. Je peux le placer sur overlay, bon c'est pas bon. Je crois que sur hard mix, hard light ou hard mix, c'est pas ah non c'est dégueulasse, non. Multiply, ok, donc on va le placer sur normal. Ça dépend des couleurs en fait. Donc ensuite on va ajouter un blur. Ici on va dupliquer le calque encore et aller dans filtre, flou gaussien. Donc je peux appliquer un blur de, allez, je mets à 3 et quelques, voilà. Ensuite j'ajoute un masque de fusion. Je prends une broche et je vais gommer le visage pour voilà, effacer un peu le blur sur les yeux et tout. Donc j'ai pris une broche de 100 en smooth. Je me positionne sur le calque de fusion ici. J'efface comme ceci. Vite fait, pour pas effacer trop. J'essaie de m'appliquer quand même aussi. Donc voilà, j'obtiens quelque chose qui ressemble à ça. C'est assez sympa. Donc maintenant en fait, là ce que j'ai fait en fait, j'ai rechangé le mode de fusion du calque lèvres pour le placer sur couleur. C'est un peu plus approprié pour les couleurs flashy, type électro, un truc comme ça. Je vais faire la même chose et j'ai fait la même chose pour le calque œil. Le calque d'ajustement œil, j'ai réduit un peu l'opacité et tout. Donc maintenant on va ajouter un calque d'ajustement courbe ou niveau et ainsi et contraste. Ces trois là. Donc les détails je peux pas vous dire, c'est au choix, c'est en fonction de l'image, en fonction de la luminosité de l'image et tout. Donc on va un peu jouer sur les détails, augmenter un peu les contrastes et tout, et voir ce que ça donne au final. J'ajoute encore un autre calque, vibrance aussi, variance et tout. Voilà. Là je vais assez rapidement, tranquille quoi. Niveau. Voilà, on joue un peu sur les noirs et sur les blancs. Le gris, voilà. Tranquille. En fait aussi la technique utilisée pour changer la couleur des yeux et des lèvres, elle est aussi applicable pour les vêtements et les cheveux aussi. C'est assez facile à faire. C'est le même procédé. Bon là c'est à peu près fini et donc on peut mettre tout ça dans un dossier. Donc je me positionne tout en haut, je clique sur le dossier ici, je sélectionne tout, Shift, et puis cliquer glisser, voilà. Donc before, after, là. Ok, ben on se reverra dans un prochain tuto qui consistera à transformer une image en peinture à huile. Donc thanks to watching et peace out. Slow down, please. Just slow down.